Kagak ada yang pegang-pegangan tangan. Orang tadi ya cuma Apa? Cuma sweet. Nih, begini Iya, doang. bener. Sweet. Tadi kita sweet. Iya. Tuh. Iya. Ah, udah. Lu modus lu, alasan aja. Gila nih Ncing nih. Kalau ketemu sama Aye selalu aja begitu. Kayaknya Aye salah melulu. Emang Aye nih jadi berasa kayak tetangga yang tertukar. Lagi deh ini nih. Apa? Di bawah gua itu. Ini saatnya gue mengembangkan sayap. Bukan hanya sebagai penyanyi dangdut di kampung ini, tapi juga sebagai pembela wanita yang lemah. Abang baju Aye, Bang. Bang Jali lama amat sih. Wah, Bang Jali. Ya ampun, sampai kusut begitu, Bang. Ya, yang penting cucian lo selamat. Tapi tuh orang gila juga ya. Tadi manggil temen-temennya. Ada kali 20 orang. Wah, gue gibeng aja langsung. Untung ada sisa-sisa zaman dulu. Belajar silat, ya kan? Hebat Bang Jali. Iya, Bang. Nih, bajunya Aye kembaliin. Makasih ya Bang Jali. Iya. Iya, Bang. Sama-sama. Waduh, bahaya nih. Eh, Rajali! Waduh! Eh, ngapain lu dempetan sama anak gue? Pakai pegangan tangan segala lagi. Waduh, lu mau nyuri kesempatan mentang-mentang gue lagi di dalam ya. Ya, udah dulunya. Kagak ada yang pegang-pegangan tangan. Orang tadi ya cuma Apa? cuma sweet. Nih, begini Iya, doang. bener. Sweet. Tadi kita sweet. Iya. Tuh. Iya. Ah, udah. Lu modus lu, alasan aja. Gila nih Ncing nih. Kalau ketemu sama Aye selalu aja begitu. Kayaknya Aye salah melulu. Emang Aye nih jadi berasa kayak tetangga yang tertukar. Waduh, lu bagus bener lu, Jali. Eh, lu mau bilang jadinya gue apa nih? Hah? Tukang ngebully lu? Tukang nganiaya lu? Kelewatan lu ya? Kenapa ya? Setiap ada cewek cakep, pasti maknya. Bukan gitu, Cing. Apa? Ih, tahu bulet noh. Digoreng dadakan. Gimana tulisannya? Iya. Eh, waduh, dia ngabur lagi. Rajali! Udahnya. Wah, Jali! Sabar aja, sabar. Eh, Ini biar sekarang musuh. kita pulang aja ya. Kagak bisa Siapa dia tahu ngomongin. ada tukang tahu bulat beneran kayaknya. Oh, gua gak demen deh lu deket-deket sama dia. Udah. Buruan. Sabar, ya. Aduh, rusuh nih. Surat tagihan PAM belum bayar. Iuran bulanan RT belum bayar. Tagihan listrik juga belum. Kontrakan bulan depan habis. Si Cecep minta duit buat acara sekolah. Belum si Lela. Mau bayar praktikum katanya. Duit tinggal segini. Eh, itu masih ada duit, Teng. Bekas panggung kemarin sama si Sapri gua ambil lah. Cie, berduaan aja terjadian lo. Kan kita udah nikah, Bang. Makanya Bang Jali kemana aja? Wih, lupa gua. Ini mau kemana, Bang? Anterin jahitan, biasa robek. Oh, ya udah deh. Ayo situ dulu ya. Iya. Yaudah, mari Bang. Mari. Siti. Bang Jali. Mau kemana? Ayo lagi mau pulang, Bang. Ini tadi habis beli sayuran sama temen-temennya juga. Tahu, tempe. Bang Jali mau kemana? Oh, mau ketemu sama John, sama Sapri. Sekalian bawa ini nih, bajunya Cecep robek. Robeknya gede. Kagak sih, kecil deh. Oh, ya udah. Ayo bantuin aja jahitin sini. Kagak usah, nggak apa-apa. Beneran, kagak apa-apa, Bang. Banyak Kagak juga ingat. ya. Maaf ya, Bang. Ayo jorokin dulu. Iya. Salam sama Bang Naim. Ya. Nya mau kemana? Buang sampah. Lalu ngapain di mari? Lagi nungguin Nya. Nya, kita ke sono yuk. Ah, ntar dulu, Nya mau buang. Kagak usah, Nya. Beneran kagak usah buang sampah di sono. Di sono mah tempat sampahnya udah penuh. Kita di sono aja yuk. Ya elah, Siti, bentar dulu kenapa sih? Kagak usah, Nya. Mendingan kita ke sono aja sekarang, Nya. Kita beli tahu bulat. Yuk. Oh, yang digorengnya dadakan? Iya, Nya. Yang 500-an. Iya, boleh. Iya, udah deh. Yuk. Sini, Nya. Bulat. Bantuin, Nya. Gorengnya dadakan. Gimana? Jangan nyengir kuda aja. Duit manggungnya gimana? Masalah iku Loli. Nganu Loli. Apa sih lu nganu-nganu? Bikin bingung aja, ngomong yang jelas. Gila, Li. Lu kayak kagak paham temen lu ini aja sih. Ini asal lu tahu aja. Tuh duit kemarinan dipakai servis gara-gara organ yang dia pakai nih keyboard-keyboardnya hancur. Jadi duitnya udah nggak ada? Yo maaf Toli, gua nggak sengaja. Yuk. Ya udah. Mau gimana lagi? Namanya juga musibah. Cuman gimana caranya gue dapetin duit ya? Lo kan tahu, tawaran manggung tuh sama aja kayak nungguin Jakarta bebas macet. Langka. Oh, keselak. Gini. Maksudnya gue punya ide. Gimana sambil kita nunggu manggung berikutnya, kita ngamen aja door to door, pintu ke pintu. Cakep gak tuh? Yo. Ya udah deh, boleh gue setuju. Ini sambil nunggu malam gue ke pasar aja dulu sekarang. Siapa tahu ada kerjaan bakal gua. Ya udah, semangat deh. Iya. Doaku menyertaimu, Mas. Makasih ya. Hati lo. Ya, assalamualaikum. Salam. Ini air minumnya juga kurang nih, Mbak. Satu. Mbak Inem, kata bosnya disuruh bantuin. Ah, ini bawa nih. Ini. Ini doang sih gampang. Mbak, ini doang, Mbak. Iya. Saya, Mbak ya. Bang. Ada apa, Dek? Mau naik odong-odong, Bang. Naik odong-odong. Adek tahu nggak? Ini odong-odong ini buat anak kecil. Badan adek kan gede, mana muat di sini. Kenapa anak gua nggak boleh naik? Mau gua acak-acak odong-odong lu, ah? Acak-acak emang. Bukan, tangkap gua. Ah, malah lari lagi lu, sini lu. Gua sumpahin lu nyusruk lu, nyusruk lu. Nyusruk lu. Aduh. Mang emang lu nyusruk lu, beneran lu nyusruk lu. Dasar ibu-ibu, sendalnya berat. Gimana dosanya? Lali, kenapa bahan pada misah gini? Li, emang lu apain sih udang-udang gua? Nih ya, kalau sama sahabat lama, kita tuh harus jujur. Apapun yang terjadi. Gimana, Pra? Abis semua udah di luar kekuasaan gua. Mungkin ini juga merupakan takdir buat lu. Ya, takdir lu mah. Nih deh, apa yang gua dapetin hari ini buat lo aja semuanya. Apa ini? Ya Siapa ilah, tahu bisa buat betulin odong-odong. ya mah recehan mulu. Lalu ngeliin duit segini mana bisa buat beli odong-odong sih, Li? Ini mana ban pada copot, rantainya juga copot. Malu nggak tahu ini kan buat gue nyari duit, Li, anak bini gua. Ilah, kenapa bisa begini sih? Li, emang lu nabrak apaan, Li, lu, Li? Li, bisa sampai kayak gini? Li! Ya, Li! Buset, kagak ada! Li! Ya, Li! Lalu, ya, ini gimana lagi?